puella in horto. Iulius, qui magnam pecuniam habet, in magna et pulcra villa habitat cum familia sua. Villa eius habet atrium et perustulum, et multa cubicula. Iulius et Aemilia tres liberos habent, duos filios Marcum et Quintum, et unam filiam, Iuliam. Iulia parva puella est. Hubi est filia Iulii et Aemiliae? Iulia est in hortum. Puella laeta ridet et rosaa scarpit. Quod rosaa scarpit Iulia? Quinque rosas, magnas et pulchras scarpit. Iulia, quae sola est in horto, Marcum et Quintum vocat. Venite, Marce et Quinte! Pueri expirist, peristulo veniunt et Iuliam in horto vident. Iulia, ecce quinque rosae, videte rosas meas. Quintus, quinque parvus numeros est, in horto est magnus numeros rosarum, centum rosae hic sunt. Marcus, non centum tantum, sed mille rosae in horto meo sunt. Iulia, non tuus est hortus. Marcus, neque tua sunt rosae. Puri ab Iulia discedunt, rosae eos non delectant. Iulia rursus quinque rosae scarpit. Quot rosas iam habet Iulia? Iulia non quinque tantum, set decem rosas habet. Quinquae et quinquae sunt decem. Est ne decem magnus numerus? Non magnus numerus est, neque parvus. Puella, quae rosa samat, laeta est et cantat. Rosa eem delectant. Julius, patri Iuliai, ex villa venit. Julius, qui paculum habit, iratus est, in et filiam suam interrogat. Est nemedus hic in horto? Iulia respondet. Non est in hort nullus est servus sed ecce filia tua hic est saluta me pater Iulius salve mea filia Iulia vide rosas meas non ne pulchrae sunt Iulius non respondet sed medum vocat mede veni improbe serve Iulia interrogat cur improbus est medus neque patet neque pater respondet sed ab filia sua discerit sine rosis Julia cur discerit pater neque respondet is non amat rosas non filiam suam amat Julia iam non laeta est neque cantat Julius rursus medum vocat mede mede sed medus quid numus nub domini habet, iam abest ab ville et ab horto.